Ada keluhan dari pemiliknya, setiap belok muncul bunyi aneh dari kaki-kaki. Setelah kita cek, ternyata penyebabnya lumayan serius. CV joint udah oblak parah. Mobilio dengan keluhan kalau belok bunyi ya. Pas kita cek ternyata CV joint yang luar. Dia udah oblak ya. Gitu. Jadi begini aja udah berasa. Support shock juga udah ambles, dan yang gak kalah penting, bushing arm pecah. Nah, kondisi kayak gini bisa bikin mobil bunyi-bunyi berdecit dan pastinya nggak nyaman dipakai. Langsung aja kita mulai pengerjaannya. Bushing arm kita copot, terus kita press pakai alat khusus. CV joint juga kita ganti, plus isi ulang grease-nya. Support shock kita pasang karet barunya. Shocknya sendiri masih aman pas dites, jadi nggak perlu ganti. Semua udah beres, Mobilio siap jalan lagi tanpa bunyi aneh. Kalau mobil kalian ngalamin keluhan serupa, langsung aja dateng ke garasi Honda Tangerang.